Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aimung khe Dobin Chongpring se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe Dhalai district Ambassa, Bru resettlement para wo, Bruha para hingmo zaga wo Tripura Motha rao bai khe tuithemo bai khe ye tini yo ri rao, blanket rao boro wo baohlai ou. Akhe boro baohlai thing yo, bromnang Kusarai Reang mai yagphi ou. Akhe boro bung kaukma samo tongphi ou. Haduklau panchayat, Masurai wo panchayat ongmo dei khe ye boro nrang ni para wo pho buskang wo, akhe panchayat ni election delimitation je hingmo mani kau rao no tui ye pho no bung sasu boro lugo rao no sa ye khnari ha. Nang bo video no srai srai khe nai di. Ang nougkha talnoi pho chaya ang tong. Hing khe abo dei ma mmung no le chung naituh ya. Abo dei khe ma mmung no chung naituh ya, buskang wo pho naituh ya, nrao ni panda uaingsouhmo hingmo ma le, buskang wo chini village council ni delimitation ong nai. Village council ni delimitation ong phuh wo nrao no pho chung bo panchayat office hing ye taoh wo thannglai tongmo. Obo Masurai para wo. Abo dei khe ma ro nrao ni panda special khe nrao ni uang khe se keha panchayat ba keha village council khe ni already ang proposal ri kha. Taoh wo nrao no ang keha request khe naimo khe. Joto so Rajaha ni Khupo channel no nai ye tongnai rao no, nano khakchangmo yaphaih ou tre video kta mai saoh nai ni baoh panda wo nang krung ye.